Ciccio bello nella versione una persona per bene Ciao Caterina, come stai amore mio? Bene! No, c'è me stai Ciccio bello, ma io sai che ti voglio bene, tutti mi vogliono e tutti non mi vogliono bene E ti piglio, e ti voglio bene io, e ti piglio, come detto Ciccio bello, e ti piglio io Ti riguardi Ciccio bello quando diciamo all'amore e giochiamo? Non me lo ricordo, non me lo ricordo, non me lo ricordo Sai Ciccio bello, rispettiamo un bambino, non me lo ricordo, non me lo ricordo Andiamo Ciccio bello, è felice, perché ci vogliono, ci vogliono, ci vogliono, ci vogliono la gente Ora basta, ora tu da presentare il suono